Mae heddiw yn nodi achlysur arbennig yn hanes yn Senedd ni, ac wrth i ni edrych ymlaen at ddathlu 20 mlynedd ers ethol cynulliad cyntaf yn 1999, rwy'n falch o gyhoeddi fod y lle hwn ar fi'n dod yn gartre i Senedd arall gyffroes yn Senedd Ieuenctid gyntaf erioed. Dyma benllanw misoedd lawer o waith gan fudiadau ysgolion a thîm Senedd Ieuenctid ymroddgar y cynulliad yma, ac mae'n dyled yn fawr i bawb a sicrhaodd fod y prosiect arloesol hwn yn ffynnu. Dros 400 o hanner o ymgeiswyr ifanc a bron i 25,000 o etholwyr wedi cyfrestru a chynrychiolaeth o bob cwr o Gymru am yr ystadegau yn adrodd y llwyddiant. This is a golden opportunity to enthuse the next generation, and I'm confident that these young parliamentarians will be fabulous champions for the issues of importance to the young people of Wales. I'm pleased, therefore, to announce the first ever members of the Welsh Youth Parliament, representing constituencies and partner organisations nationwide. Here are the 60 names. Dyma enwer syneddwyr ifanc. O'r Gogledd, North Wales, Evan Burgess, Nia Griffiths, Brengain Glyn Williams, Tallulah Thomas, Harrison James Gardner, Thomas Comer, Ifan Price. Abby Carter, Jonathan Dawes, Jonathan Powell, Ifan Wyn Erfil Jones, Grace Barton, Hasna Ali, Katie June Whitlow. O'r Canolbarth a'r Gorllewin, Mid and West Wales, Arianwen Fox James, Marged Lois Campbell, Kai Thomas Phillips, Caleb Rees. Megan Carys Davies, Rhys Lewis, Ellie Murphy. O'r De Ddwyrain, South Wales East, Callen Jones, Aled Joseph, Gwion Richard, Betsan Roberts, Rhian Shilabia, Manon Clark, Fionn Griffiths, Tommy Church, Lloyd Mann, Charlie Oliver Holland, Finlay Bertrand, Maisie Evans, Abby O'Sullivan, Luke Parker, Caris Thomas, Angel Esdoom, Greta Evans, Chloe Giles, Abby Cooper, Levi Rees. Ac yn ola, finally, De Orllewin Cymru, South West Wales. Croeso i Cian Agar, Todd Murray, Eleri Griffiths, Fionn Haf Davies, Eleanor Lewis, Lane Woolcock, Evan Rhys Fairclough, Alice Hall, Ruth Sibayan, Ubaday Rahman, Lleiki Haf William, Caitlin Stocks, Casey Jane Bishop, Oliver Davis, Sandy Ibrahim, Nia Rose Evans, Anwen Grace Rodaway, Sophie Billinghurst a William Hackett. Dyna nhw felly, llongyfarchiadau iddyn nhw oll. We look forward to welcoming them all to the Senedd for their inaugural meeting in February. Llongyfarchiadau bawb.